Kami suang-suang nina poso bulung tapara di marwado pikirata tapuji matu hatta sian buku ede nomor 30 sada ayat sada 1 ayat 7. Hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amin. Perdenggan bahasa do Jehovah, tahu pertanu batuan di hari hagogotan, jala ditadda doaka na marhaposan tu ibana. Haleluya. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata pergogona sohatu dosan nasokal jala na bonar dia lohodo na gijang marroha jala dipati bohodo na serep marroha alani hupangido hami tuho say ramoti hami asa unang jukat hami unang gijang rohanami alai togu-togu mahami marhite-hite todim asa uduk serep tubog jalabur hanami diadopan ni halak saluhut. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Marid di mahita. Tangingon hamuma patik ni debata, sian Galatia onom ayat 10. Atong bisan sa di hari dope taulahon manadenggan di saluhut halak, alay gumodang matudongatta sa hapor siyaon. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na barto patik mi. Amin. Marid di mahita. Hallelujah.
Tatopotima dosata. Ali Tuhan debata na badia jala na bonar, para si roha jala partalup ni roha, jala na basar doho, say marpangulahi maruham midahami, dibaheni say sama sudedo sa nami, dangadong nahupangasaon hami, dukkon ni asi ni roham, hatigoran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala pauli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabagabaga taringot tuhasesan ni dusa. Isebe mengulahon akan na pinilit ni debata, debatado mamitori. Ise do maddabu uhum hamaguan, Kristus Jesus do naung mate. Alai dadaholani, naung mulak mangolu do, jala disiamun di debatado ibana mangudihon hita. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Marid di mahita. Epistel di Mingguta Sadarion, Ima Sian Lukas 14, ayat 25, 1, 20. Tajahama margati soring. Alai torop dohalak na madongani ibana, jadi humusor maibana nin na mamadok ibana. Dang tarbahen gabi sisiaku halak naso manuhuk silang tu ibana lahu mangihuton au. Unang di pauli jolo o jahanna hape dang tuk gogona pasahatosa gabi surahan di sudihalak na marnidasa ibana.
Ise raja na borhat marmusu mangalo dengan na raja na sojumulo hudul mamikiri manang na tardopaksa mardongan saloksa soldadu alonai naro mangadopi naro manahopi ibana mardongan dua loksa hamu pe dang terbahen agia ise hamu gabe sisiakku anggoso tertadikosa nasa nadi ibana songonima sahatna martua do natu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Marid di mahita. Tahati maha porsiao tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siatod di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpazal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na madok mula mangolu sogo daging ni hala naung mate dohot di hangoluan na sora suda amin.
Tikting HKBP Tamarunang 2022. Sada Romawi Namar Ragam. Sada Goarni Minggu Tasadarion Ima Minggu pasapuluh 2 Hodung Trinitatis. Topik Minggu Patardo saluhutna diadopan ni Tuhani. Di hata Indonesia di dok 2 pertanyaan wilayah Tulu. Di Patupa Huriatta do pertanyaan wilayah Tulu di hari Selasa 6 September 2022 masuk pukul 10 sia 30 wita di bagas ni keluarga SH Purba LS Boru Panjaitan nama ringanan di BTN Bumi Sarana Residence Blok E nomor pitu BTP Asaroma Sude ruas wilayah Tulu parhalado dohot keluarga maddohoti pertanyaan ini. Tulu perlombaan pesta ulang tahun, pesta gotilon dan tahun kesehatan HKBP Tamarunang. Panitia akan melaksanakan perlombaan sebagai berikut. A. Hari ini akan dilaksanakan perlombaan seni kolaborasi antar wilayah 1, 2, dan 3 untuk remaja Naposobulung. Kegiatan dilaksanakan pukul 16 wita di gereja ini. B. Perlombaan tortor anak sekolah minggu antar wilayah pada hari Sabtu 10 September 2022 masuk pukul 16.00 wita di gereja ini. C. Perlombaan cerdas cermat buku ND antar wilayah untuk remaja Naposobulung. Bahan perlombaan dapat diambil di situ wilayah masing-masing. Pertandingan akan dilaksanakan pada hari Minggu 11 September 2022 yang akan datang pukul 16.00 wita di gereja ini. Dihimbau kepada semua jemaat untuk turut memeriahkan perlombaan tersebut. 4. Penjualan kaos pesta gereja. Di Patupa Pesta Huriado, penjualan kaos gereja songon dalam nasida mengalului dana. Dohot argana A. Kaos ukuran XXXL dan XXL harga 120.000. B. Kaos ukuran M, L, dan XL harga 100.000. 5. PHD Remaja Naposobulung. Patupani Huriatta do PHD Remaja Naposobulung di hari Sabtu 10 September 2022 masuk pukul 10 sia 00 wita di Garejaon. Asaroma Sude Remaja Naposobulung ni Huriatta madohoti launi. Onom, pembinaan calon situa. Patupahon ni Huriatta do pembinaan calon situa di hari Kamis 8 September 2 naron masuk pukul 10.00 wita di Gerejaon. Asaroma calon situa ni Huriatta madohoti ulauni. Pitu, peliat tujolo. A. Sadarion papungu peliat tujolo dohita bahet tupakta tudana pensiun HKBP. B. Papungu peliat tujolo dohita di hari Minggu 10 September 2022 nanang ro baik tupakta tu operasional ni Huriatta. 8. Pembentukan panitia Natal. Domu tu program ni Huriatta di bulan Septemberon patupauta do pembentukan panitia Natal tahun 2022 tuganup kategorial. Asa di Patupa aka kategorial seksi sekolah minggu remaja Naposobulung ama dohot ina ni Huriatta mai. Sia jadwal markor. Na markor di hari Minggu 10 September 2022 ima punguan NHKBP dohot anak sekolah minggu. 10 ruas nomor sahid. Parhalado dohot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang manangnya kor ruas nomor sahid
dijabu manang di rumah sakit. Saya tuhat tama nama ngaleon hamalumon dohot hai pason. Molo adong sian ruas ni huriatta namar sahit dijabu manang di rumah sakit. Asa di pabua ma tu parhalado manang paddita. Ruas namar sahit Agusta Kristin Borusianipar perawatan di rumah. MU Hutagalung perawatan di rumah. 10 sada ruas namar ulang tahun. Parhalado dohot sude ruas ni huriatta hakai betamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta na marulang tahun sia tanggal 20 Agustus 1 September. Saya tuhat taman na mga leho pasu-pasu dohot gajang ni umur suak songoni nang hahi pason. Ruas na marulang tahun sada AR Boru si Hotang SSI tanggal 20 Agustus ulay tulu. 2. Audrey Agatha Borusilalahi anak sekolah minggu tanggal 30 Agustus wilayah 1. Tulu S. Saragi tanggal 30 Agustus wilayah Sada. 4. E. H. Sagala tanggal 30 Agustus wilayah 2. 5. Putra Giovanni Hutabalian Napasobulung 30 Agustus wilayah 2. Ruth Udurina Buru Hasibuan Napasobulung Sada September wilayah Sada. Poda tulu ayat 10 di tangan nasiamud do gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 12. Ulak tahun pardongas saripeon. Parhalado dohot sude ruas ni huriah ke petamarunang pasahaton. Selamat ulang tahun pardongas saripeon tu ruas na merayahon sia tanggal 20 Agustus 1 September. Ruas na merayahon ima sada. Insinyur RB Simare-mare inang V Boru Tapubolon tanggal 20 Agustus wilayah tulu. JM Butar-butar inang J Boru Hutajulu SGZ 30 Agustus wilayah tulu. Tulu PPH Panjaitan A Boru Sibolon 31 Agustus wilayah 2. 4. AT Bakara inang Situa Kristin FD 4 September wilayah Sada. Saya tuhat tama nasetoktong mga leo pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 tulu ruas narotu permingguan. Sada ibadah minggu 20 Agustus 2022 ibadah gereja ke Petamarunang 100 onopulopat halak. Ibadah sekolah minggu 56 halak. Tulu Selasa 30 Agustus 2022 partangyangan wilayah dibagas ni amang insinyur YW Tuege inang R Borugultum 36 halak. 4. PHD ama ina 27 Agustus 2022 di gereja Tamarunang 27 halak. 5. Minggu ceria anak sekolah minggu 27 Agustus 2022 dibagas ni Gita, Mikael dan Dean Nababan 30 halak. 2 Rumawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di tikting parhepengon nadong di hitabe songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon tatangnya koma asa gabi pasu-pasu dohot las ni roha di hita tar lumobi gabi hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 120 lalu ayat sada dohot tudukna humaita papungupelean sada A sada B dohot 2. Bangsa
cek satu. Berumah tangga, dalam hal pekerjaan, dalam hal pelayanan, katakanlah semua ke hadapan Tuhan. Bahwa Masude, beritahukan saja semua. Itu sebabnya tadi ende kita dinyanyikan di tanda de batata, di tanda de bata, nadi ibanai, kita do maksud nih. Allah mengenal bagaimana miliknya. Karena Allah mengenal, Allah tahu siapa kita, siapa saya. Lebih baik kita menyerah dan beritahukan semua. Apa yang kita harapkan, kita inginkan, apa yang kita gelisahkan, apa yang kita khawatirkan, apa yang kita takutkan. Pasahat Masude tu bata. Dan kita menyerah. Biarkan Tuhan yang mengatur aku, mengatur pekerjaanku, mengatur pelayananku, mengatur kuliahku, mengatur keluargaku. Paloas matuhani mengula di bagasak kita, asa marasonanga kita. Biarkan Tuhan bekerja dalam kehidupan saya, keluarga saya, supaya kita mendapatkan berkat. Dung didok sipar pesalmen sulikit ayat 3 didok di segehodo wau, diperiksa. Bagaimana Mazmur meminta supaya Allah memeriksa hidupnya. Ya memang benar, ketika Daud jatuh ke dalam dosa perzinahan, datanglah Nabi Nathan untuk mengingatkan supaya Daud bertobat. Dengan lembut Nabi Nathan menegur Daud, dan Daud tersadar bahwa betul-betul dia sudah berdosa depan kita. Bagaimana saya bekerja? Bagaimana saya beraktivitas? Itu. Didok nakingan diet opat. Aidang adong nang hita. Tiki dijau si Musa. Musa diguari maguarna si Musa. Dipanggil Jesaya. Dipanggil si Jeremia. Dipanggil si Yeskiel akapanurirangi. Guarnaido di jode bata, ima tadana di boto de batado hita marsa sahalak. Jangan kita pikirkan Allah sibuk hanya di Amerika, atau Allah sibuk hanya di wilayah Eropa, tidak di wilayah Asia Tenggara kita ini. Oh tidak, Allah itu menguasai semua dalam waktu dan hari yang sama, detik yang sama. Allah mengetahui pribadi kita masing-masing, marsa sahalak di boto di batado hita. Oleh karena itu, Bapak Ibu semua, tidak ada gunanya kalau kita bersembunyi-sembunyi di hadapan Tuhan. Tidak ada gunanya kalau kita mengatakan Allah tidak tahu apa yang saya ucapkan. Tidak ada gunanya kalau kita mengatakan Allah tidak tahu apa yang saya pikirkan. Tidak ada gunanya kalau kita mengatakan dang di boto mataku, dang di boto inataku, di boto di batado sude. Atong bohama. Bagaimanalah sikap kita sebagai orang percaya? Kan itu sekarang pertanyaannya. Kalau Allah tahu bagaimana saya, entah saya lari ke gunung pun, entah saya lari ke benteng yang kuat pun, entah saya lari ke tempat yang tersembunyi pun, Allah tahu itu. Tidak ada yang bisa membatasi penglihatan Tuhan. Tidak ada yang bisa membatasi pendengaran Tuhan. Allah tahu kita. Lari kemanapun Allah tahu. Siapa yang lari ketika Allah memanggil seorang nabi, disuruh dia ke Niniwe. Ngapain saya ke Niniwe? Pergi saya.
HP Roma ikan paus di bedut maibana. Allah tahu kemana larinya Nabi itu. Jadi tidak ada tempat pelarian, saudara-saudara. Sikap orang percaya bagaimana sekarang? Kalau memang Allah mengetahui bagaimana kita semuanya secara sempurna, sikap kita, dan saya takut akan Tuhan, hidup saya akan semakin baik di hadapan Tuhan, hidup saya akan semakin baik di dalam keluarga saya, hidup saya akan semakin baik di tengah-tengah pekerjaan, di tengah-tengah perkuliahan, di tengah-tengah pendidikan, karena saya mau berubah dan takut akan Tuhan, karena saya yakini Tuhan melihat hidup saya senantiasa. Amin. Martanya Mahita. Mulia tema dihwale Tuhan, natoktong mamereng parngoluan nami. Pargogoi mahami Tuhan. Asa adong hamubaon ni roha siak kami. Jala tubuh matutu biar ni roha mamereko. Asa ture ngulu nami di jolom. Dengan para sawara nami di tonga-tonga ni keluarga perkerejuan dia kahumaliang dot di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu ros di huriam Tuhan HKBP Tamarunangon. Saya sekolah minggu remaja na posobulung ama dohot ina dohot nasida ka naung lansia naung pensiun siya na kaulaon na. Ramotanmu maale Tuhan sude ros di huriam. Dia kapar kerejuan nasida nomor 33 na gabe pangajari na berwira swasta na dong usahana na di pemerintahan menang dia pitutu rosti huriam Tuhan saya ramoti mak lehon hagugonmu asa tong porsea hami Tuhan di sari hokkodo akau lau nami dia ketiga-tiga nami dia kaulau nami dia kausaha nami akahamaolon nahu mulia tema Tuhan gok lasni roh akadongan nami nama ulang tahun paronga cari peon dohot ulang tahun hatu tubuh di bagasan mingguon pasu-pasu matutu aka ros di huriami gajang ni umur lasni roh naung di jakona sida gabi ulup-ulup gabi sukacita mai gabi bohal nasida asa lampa cono kodiri tuho Tuhan disodo hami nang akaros di huriam dang adong naboy mangabati sapala noko Tuhan lahu mangula paturehon keluarga ros di huriami akaros di huriam na mangido pasu-pasu para nakonon Tuhan patulus mak asima roham pasobbu masihol nasida lehon matutu ditikina hobar mai tulo moni roham tuaka na posubulung nong tikina berumah tangga be lehon matutu sirokap ditodina ros di huriam na toktong mangido pasu-pasu di parkerejoan manang na dia tutu akalamaran kerja nong pinasat nasida tu berbagai instansi manang perusahaan pos rohanami Tuhan dirupi hodo ros di huriam asadapotan parkerejoan pajak palana lomak di Sulawesi Selatanon di Huta Makassar Maroson akaulau ni huriam di pertanian wilayah Tulu keluarga Purba Boru Panjaitan ulau ni kategorial dohot perlombaan nani asuhuton ni panitia pesta ulang tahun gotilon doh tahun kesehatian di wilayah Sadaon nasida gabi bolahan amak tukoma Tuhan mengaramoti dalam ni aka perlombaan bahen sangap di guarmu maben sukacita nang dihami rosti huriam nang pasahaton aka pilihat tahun persembahan tahunan manang bulanan hamauliateon perpuluhan dohot aka pelean naung ditik-tikkon di bagasa mingguon tuhoma Tuhan tutu mengaramoti aka perkerejuan ros di huriam
las rohana sida tutu nunga taruli dia kabasa-basam di pasat nasida matutu marhite pelia kamulateon do perpuluhan dot akapelean di tonga-tonga ni huriam negara nami tutu Republik Indonesia aka pemerintahan na tumibo sahatu akan daerah di Provinsi Sulselon Kota Makassar dot Kabupaten Maros dot aka humaliang inganan nami laho maringanan tuho matutu Tuhan upasat hami saminggu 7 lanon pos rohanami nahodo mendongani akka panggonggomi nami atong Tuhan jalo matang yang nami marhite Kristus Yesus saya martangiang amin. Mari dimahita sian buku ede nomor 267 ayat saya doh tudutna hu mahita apa pengupelia tujulu.
tatangnya kon mapeliata todo pani dewata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut seleon leho na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami mak siya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami godang ni seleon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi roni pa mataku osado utkokoke Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakkon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim. Amin. Horas, salam sehat matuhita saluhutna.